kısaca işte bir ağaçtan e, saza gelene kadarki süreci size özetlemeye çalışacağım dostlar. Önce kısaca kendimden bahsedeyim. İlkokul çağlarında bir saz ustamız vardı. Onun yanında küçük bir çıraklık geçirdim bir yaz sezonunda. Karşılığında da bana bir saz hediye etti. Hikaye oradan başladı. Tabii ondan sonraki süreç içerisinde sürekli bu zanaatla ilgili bir şeyde bulunmadım. İcrasıyla daha çok ilgilendim. 2006 gibi şehirden bu şu an yaşadığımız köye yerleştikten sonra kendi sazımı yapma girişimlerinde bulundum. Başta bir ustam yoktu. Elimdeki bir saza benzetmeye çalışarak girdi hikaye. Sonra olayın ciddiyetinin farkına vardım. Ne kadar erdemli bir şey olduğunu. Yani sadece icra ederken hikayede arka tarafının da temiz olmasıyla ilgili bazı vizyonlar ve şeyler geldi, hisler geldi. Sonra biraz daha ciddiye aldım hikayeyi. Gittiğim yerlerde ustaları gezerek onların teknikleri nasıl, işte nasıl her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bir şeyler öğrenmeye gayret ettim. Sonra fırsat buldukça da bunları deneyimledim. Deneme yanılma yöntemleriyle. Yamuk oldu, kırıldı, sapı döndü, bir şeyler oldu derken yavaş yavaş bir kıvama geldi. Artık ilmi biraz da olsa çözmüş gibiyim. Hikayenin temiz olmasına dikkat ediyorum özellikle. Yani bir ağacı keserken ondan aldığımız rızalık ya da onu bize tedarik etmek için bize vermek isteyen dostlarla yaptığımız alışverişlerde o pürü pak olmasına dikkat ediyorum. Sonra da işte sazlarımın zaten çıkan sazların hiçbiri birbirine benzemiyor. Ağaç formu ne isterse biraz sürecini kendi tamamlıyor. Başlıyorum. Kimi kopuz oluyor, kimi divan saz oluyor. Bir de Veli Usta'mdan bahsetmek istiyorum. Nazilli'de rahmetli Veli Usta'nın yanına uğramıştım. O zaman gene saz yapma girişimlerim vardı hobisel olarak. Ustanın yanına uğradım. Gittiğim yerlerde saz çalan ya da saz üreten dostları ziyaret etmeyi çok severim. Veli Usta'mızın yanına gittiğimde birbirimizi çok sevdik. Onun yaptığı bazı sazları akortlayıp icra ettim. Sonra evlat sen bir ara bir gel biraz vakit geçirelim dedi. Birkaç ay sonrası için söz verdim ona. Sonra geldim tekrar köyüme. Çok kısa bir süre içerisinde bir hafta sonra Veli Usta haber göndermiş bir an önce gelsin diye. Hızlı biraz aceleye getirdi. Anlayamamıştım en başta neden bu kadar acele ettiğini. Ama bir şekilde yanına geri döndüm. Sonra bir kütüğü verip, keseri de bana verip 2 gün gece gündüz ellerim patlayana kadar o sazı bana yaptırdı. Anlayamamıştım. Usta dedim ben bir sazı 6 ayda yapıyorum. Hani böyle 2 günlük süreçte neyi bu kadar koşturuyoruz diye. Sen bak işine evlat dedi. Sonradan tabii şey yapıyorum. Orada küçük bir anekdot vardı. Vaktim yok benim o kadar demişti. O ara pek şey yapmadım. Sonra oğlu yaprak saz yapıyor. Uğur kardeşimiz. Ondan da rızalık almak suretiyle keseri verdi. Sazı da verdi elime. Hadi zanaat buradan ilerler oğlum. Devam et dedi. Buraya vardıktan 3-4 gün sonra da Hakk'a yürüdü. Sonra anladım hikayenin ciddiyetini. O günden sonra biraz daha hassas davranmaya çalıştım. Buraya gelen dostlara da aynı şekilde bulunmuş olduğumuz ortamda hem meşki muhabbet ederek yaptığımız sazlara o aşkı, o güzellikleri de yansıtarak devam etmeye gayret ediyoruz. Çünkü sazı icra ederken karşılaştığım bir sazla hasbihal olduysam o sazı yapan ustayla da bir bağ kuruyorum.
bir his. Ve genelde işte bir yorum yapıyorum nacizane kendimce. Usta böyle agresif, gergin bir arkadaşmış herhalde diyor. Sonra karşılaştığımda da gerçekten öyle oluyor. Bazı sazların o naifliğini, yumuşaklığını görüyorum. Sonra o sazı yapan dostun yanına bir varıyorum. Gerçekten kendisi de sazı gibi yumuşak ve naif bir insan çıkıyor. Onu da fark ettikten sonra sazlara biraz daha artık ağaç halinden kütük haline gelip onu saz yapmaya karar verdiğim aşamada rahme düşen döl gibi artık bir canlı bir şey, onu artık bir materyal gibi değil, o sürecini yaşayan bir varlık olarak görüyorum. Tabii bu büyük bir süreç aslında, büyük bir emek. Sazın işte kütüğün belli bir kuruma aşaması oluyor. Bunları işte bu elimizdeki daha sonra edindiğim farklı keserlerimiz de var. Bunun manevi değeri ayrı tabii. Oyup belli bir aşamaya getiriyoruz. Tabii bu bir seferde olmuyor. Süreç içerisinde bu oyma işlemini tamamladıktan sonra ona uygun olan sap işte tınılarına bakıp hangi sapla uyum sağlar, nasıl bir birliktelik, nasıl bir evlilik yaşar diye orada yine bir süreç başlıyor. O seçimi de yaptıktan sonra sazı sapla birleştiriyoruz. Sonra da göğüs kapağı giriyor işin içine. Yine en önemli, sazdaki en önemli etkenlerden biri olan kapak. Süreç bu şekilde devam ediyor. Daha sonra ince ayrıntılarına işte alt taraftır. Yine çok önemli, hatta belki de birinci aşamada olan orta eşik seçimi, üst eşik. Yani birbiriyle uyum sağlayan ağaçları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bazen uyum sağlamayabiliyor. Onda da yani o eşler birbirini sevemediyse birbirini üzmeden ayırıyoruz. O sapı çıkarıyoruz ya da o kapağı ondan çıkarıyoruz. Mükemmeliyetçi değiliz fakat iyimser bir şekilde her seferinde daha iyisini yapmaya gayret eden bir atölye olduk. Katılımlar oldu. Sonra zanaatı ve bununla beraber icrasını yapmak isteyen bazı çıraklarım oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü aldığımız ilk aşamadan başlayıp sazı saz haline getirip çalmaya başladığımız sürece kadar herkesin eli değiyor, herkesin emeği oluyor. Hatta buraya gelen mihmanlarımıza da, dostlarımıza da hiç konuyla ilgisi olmasa bile bir tarafında işte bir zımpara veriyoruz ya da bir şekilde buna ulaştırıyoruz. Sonra bu ilk başta kendi sazımı yapmaya başladığım bu süreçte baktım ki hikayesi olunca çok güzel bir bağ kuruyor. Daha önce işte bir müzik marketten ya da evveliyatını bilmediğim sazlar alıp icra ediyordum. Şimdi bir bebek gibi, yani onun oluşumunu da oluşumun içinde de bulunduğum süreçte o yani bazı sazlarımız var. Ağacından meyve yemişliğimiz var. Yani o kadar aşağıya kadar gittiğimiz bir hikaye. Sonra neden olmasın diye şeye başladım. Kendi sazını kendin yap diye bir projeye girdik. Dostlarla da paylaştım bunu. Yani bir saz edinmek isteyen bir dost sadece bize para vererek bunu edinemez. Yapım aşamasında belli bir yerinde gelip bu sazla bir ilişki kurmasını tercih ediyorum. Çünkü daha farklı bir bağ oluyor o zaman. Sazına sahip çıkıyor. Onunla özel bir bağ kurmuş oluyor. O benim çok derinden hissettiğim bir şey olduğu için bunu da dostlarla paylaşma arzusuna girdik. Güzel de gidiyor. Bu arada giden burada hem bir süre konaklayıp o süreci yaşayan hem bize hem kendisine faydalı olan dostlarla tanışmış olduk. Şimdi bunu biraz daha böyle kapsamlı bir şekilde
Belki senede her mevsim bir saz şeklinde işte bir 10-12 kişilik bir sınıflar halinde hem sosyalleşerek hem ağacın o halden saz haline gelene kadarki süreçte zanaatı aktararak bir hikayeye girdik. Şimdi sevgili dostlarımız var burada. Zafer var, Emre var, Hemo var, Selda var, Yaman var, Baran var. Yani böyle bir ortalama sofraya bir 10-12 kişi oturduğumuz bir aile oluştu. Birbirini seven, birbirini hiç gücendirmeyen güzel dostlarla bir araya geldik. Bu tabii sazlarımızın içeriğine de yansıyor, hissine de yansıyor. Eğer aşk halinde değilsek, severek yapmıyorsak dokunmamaya gayret ediyoruz. Başka bir şeylerle ilgileniyoruz. Ona o çünkü özel bir durum, zakirlik. Kendim aynı zamanda Alevi Bektaşi geleneğinin bir çocuğuyum. Saz kültürümüzde önemli bir yer taşıyor. İbadetlerimizde, ayin-i cemlerimizde kutsal bir yeri var. Bu bilinçte aynı zamanda sevgili dedem, pirim, onun sazı da burada. Onun bize aktardığı bilgilere göre önemli bir makam. Bu makamı da güzel bir şekilde taşıyıp yine el ele el hakka gider mantığıyla dostlara da aktarmaya çalışıyoruz. Güzel bir hikaye. Buna da katılımcı olan dostlarım da buraya geldiklerinde çok çiçekler açtığını, şifalandığını gördük. Bir sazın hikayesiyle en azından kendi çalmıyor olsa bile evladına bir saz yapmanın zevkini tatmasını istiyoruz. Şimdi rahmetli babamın sazı burada, pirimin, dedemin sazı burada, ustamızın sevgili TRT sanatçısı Şemsi Yastıman'ın sazı burada. Kısacası burası Işık Kapısı bir müze gibi aslında. Özellikle kendi yaptığımız sazların dışında çok eski kıymetli olan sazları ana dokularını bozmadan restore etmeye çalışıyoruz. Böyle elimizde 150-200 senelik sazlarımız da var. Dediğim gibi yani mesela şu an tezgahta olan bir sazımız var. Çok sevgili oğlum Baran Işık'a yaptığımız bir saz. Tabii ilk üniversiteye başladığında ona bir kısa sap bir bağlama vermiştik eline. Sağ olsun hakkını da veriyor, güzel çalıyor. İşte üniversiteyi bitirdiğinde de ona bir uzun sap sözü vermiştik. Üniversiteyi bitireli epey oldu ama sazı hala sürecinde, yapım aşamasında bir 4 senedir. Acele etmiyoruz. Yani endüstriyel bir kafa içerisinde böyle işte bir sipariş aldık, yetiştirelim falan gibi değil. Sürecini nasıl tamamlıyorsa, elimiz gidiyorsa o sazı tezgaha yatırıyoruz. Bazen tezgaha alıyoruz, dokundurtmak istemiyor saz. O zaman onu bırakıyoruz. Diğer müsaade eden, destur veren saz hangisi ise onunla hasbihal oluyoruz. Dediğim gibi ağaç halinden başlayıp elimizde bir de şeye dikkat etmeye çalışıyoruz. Geleneksel usulle. İşte boncuk tutkal, üzerine polyester ya da kimyasal herhangi bir şey değil yine gomalak çila. Yani nefes almasına, organik bir yapı içerisinde olmasına dikkat ediyoruz. Bu tabii tınılarda, onun deminde çok önemli bir yer kaplıyor. Yani kötü saz yok. Bütün sazlar güzel. Fakat bazıları diğerlerinden daha nadide. Tıpkı insanda olduğu gibi. Yani oradaki ton, oradaki dem biraz bizim için önemli. Yani hatta birçok saz ustasının bizim çalıştığımız dut ağaçlarında çalışmadığını da gördüm. Budakları var ya da işte çaplağı var diye. Biz bunları çok önemsemiyoruz. Yani saz insan gibi hepimizde de kırıklar var, çıkıklar var, yara bere var. O yaşayan organizmayı alıp en ideal şekilde elimizden geldiği kadar o atıl olan yani işte en nihayetinde bir materyal değil, bir mobilya yapmıyoruz. Orada
kültürümüzde de üç telli Kur'an dediğimiz, işte nefesleri, deyişleri okuduğumuz, Anadolu'nun türkülerini binlerce yıllık hikayelerini aktarmaya çalıştığımız bir enstrüman. Onun bir ciddiyeti var. Kendime göre de nacizane bunu taşımaya çalışıyorum. Dostlar da, gelen kardeşlerim de o bilinçte, burada usta-çırak ilişkisiyle bitmeye yüz tutmuş olan bu usta-çırak ilişkisine de ayrıca dikkat ediyoruz. Kendi aramızda tatlı bir hiyerarşi var. Bu korku hiyerarşisi, sevgi hiyerarşisiyle gelen, usta-kalfa-çırak ilişkisiyle süregiden bir hikaye. Keyifli gidiyor. Yani bir taraftan da gelen, burayı ziyaret eden dostların da çok keyifli vakit geçirdiğini, onların da şifalandığını görmek ayrı bir haz veriyor. Bir de böyle eğitim sistemindeki gibi tombaladan çıkan bir meslek şeklinde değil de o elimize geçen saz gelip gerçekten burada şu an Kırklar Meclisi, 40 tane sazımız var. Gelen dostum burada acaba hangisini eline aldığında bir ergonomik olarak da keyif alıyor, ton olarak hangisini eline aldığında keyif alıyor. Onu önce bir görmemiz faydalı oluyor. Çünkü bir bağ kurması gerekiyor. Yani ona hediye edilmiş ya da işte bir marketten alınmış bir sazla çok bağ kuramıyor. Bir de öğrenci sazı diye bir terim var. Buna çok katılamıyorum. Eski bir araba alıp da onda şoförlüğü öğrensin, sonra iyi bir araba alırız falan diye ebeveynlerin bakış öyle değil. Saz bir bağ kurarsa ve onunla bir ilişki kurabilirse ve arzu etmiş olduğu, çalarken, icra ederken, yani çalması önemli, yeni başlıyor da olabilir. Ama o dokunuşundan haz aldığında, ona uygun bir saz tedarik ettiğimizde, o dosta ulaştırdığımızda çok faydalı sonuçlar gördük. Yani o sazına sahip çıkıyor. Ben çalamam diyen adam bile bir şekilde bir süre sonra, o gayretten sonra geri dönüşümleri çok hoş oluyor. O yüzden onu da tavsiye ediyorum. Yani bir belki işte cıra çalacaktır ama eline bir kısa sap bağlama geçmiştir ve zor geliyordur. O yapısı ona, sapı çok kalındır, gövdesi küçüktür, bir şeydir. O yüzden biraz böyle kişiye özelde sazlar bakmakta fayda var. Bir de rahmetli Pirim Baba Derviş'in anlattığı bir hikaye vardı. O da beni çok etkilemişti. Kısaca onu da paylaşayım. Sene 52'de saz yaptırmak için İstanbul'a gidiyor. Erzincan Mantarlı köyünden çıkıyor. 2 tane de öküz satıyor. Parayı da koyuyor cebine. İstanbul'da işte o zaman Ermeni Agop Usta çok meşhur. Büyük bir kütük alıyor. Tut ağacına yüklüyor, götürüyor. Ustaya rica ediyor, işte buna bir nefes ver ve bana güzel bir saz yap, neyse hakkı verelim diye. Agop Usta bakıyor, kütüğe güzel diyor. Sonra bunu nerede çalacaksın diyor. Hangi amaçla çalacaksın diyor. İşte o da çalıyorum diyor öyle falan. Kardeşim diyor, yani bunu gazinoda mı çalacaksın, oyun havası mı çalacaksın, değiş mi çalacaksın? O da işte biz dedelikten geliyoruz, cemlerde değişler çalarız falan deyince Agop Usta sazı önce diyor kütüğü götüreceksin. Bir post sahibi olan bir el almış bir dedeye duasını ettireceksin. Ondan sonra sembolik olarak Allah Muhammed ya Ali deyip bir keserini vursun. Sonra bana getir. Öyle yaparım evlat bu sazı, yoksa öbür türlü yapmam diyor. Bu hikaye beni çok etkiledi. Hakikaten de yapmamış. Yani dedem de o zaman ya işte şimdi kalkacağım oradan araba tutacağım, bir daha başka bir yere gideceğim, uğraşacağım. Uğraşmak da istemiyorum. Sonra çok hiç ciddiyetini bozmamış. Tamam evlat yaparım ama bu saz o saz olmaz demiş yani. Hani eğer hak kelamı söyleyeceksen, deyişler ve nefesler söyleyeceksin, bu sazın hikayesi öyle olmaz. Başka bir avazı başka çıkar demiş. Öyle deyince Baba Derviş kütüğü alıyor, götürüyor işte dedemize.
Orada duasını yaptırıp sona getiriyor. Usta daha sonra o sazı yapıyor. Farklı bir kültürden, Ermeni ve farklı bir kültürden gelip de o hassasiyeti gösteren bu ustanın yaklaşımı bende farklı bir açılım yarattı. Olayın ciddiyetine bir kat daha bir şey koydu. Nacizane ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Allah, Muhammed, yani. Çünkü genelde sazlarımızla kültürümüzü de taşımaya çalışan bir güruh olduk. Hep beraber artık bunun Alevisi, Sünnisi kalmadı. Hikaye sentezlendiği bir sürece girdi. Alevi demek de bana göre güzel insan demek. Bunun soyla sopla falan çok bağını kuramıyorum açıkçası. Güzel olan her insan Alevidir ve o sazına gönlüyle dokunduğunda da başka bir açılım oluşturur. O dokunuşu bizim burada yapmaya çalıştığımız nacizane ağaca vermiş olduğumuz o ruhu o canlımızla alıp kendi nefesiyle, kendi teniyle dokunduğunda mutlaka evrene başka bir yazılım, başka bir şey gönderiyor. İşte orada bir cem oluyor. Yani biri aşka düşüyor. O muhabbetle, sohbetle başlayan hikaye işte ta yüzlerce sene öncesinden Ulu Ozanlardan gelen, Aşık-ı Sadıklardan gelen o hikayeler biraz daha anlam kazanıyor. İşte son 10 senedir de önceden ezberden söylediğim deyişleri, nefesleri ve o ustaların bize bıraktığı o yapıtları biraz daha kalbe ve manaya da indirmeye çalışan bir kardeşinizim. Bu anlamda bunun da verdiği tatlı bir sorumluluk var. Bu zanatıma da yansıyor. O yüzden hikayeyi bir de gelip yerinde burada böyle bir paylaşım istedi dostlar. Bilgi kimseye ait değil. O biz de bir yerlerden topladık. Herkesin çok emeği var. Sağ olsun Nebi Usta, İzmir'de Mümin Usta, Zafer Usta, Aydın Usta. Yani herkesten bir arının gidip çiçeklerden polen topladığı gibi toplaya toplaya, yani aslında birebir de çok usta çırak ilişkisi yaşamış birisi değilim. Ama hepsinden topladım. Sağ olsun, Allah hepsinden razı olsun. Aynı şekilde mesela şu az önce Baran'a yaptığımız sazda sevgili kardeşim Ali Naki Gündoğdu ile beraber dedemizden aldığımız icazete de dayalı duasını edip birlikte ilk keserini vurmuştuk. Birçok sazımızda da yine o şekilde bir hikaye devam etsin şeklinde takılıyoruz. Çok keyifli zamanlar geçiriyoruz. Buraya da yolu düşen dostlara, saz, müzik ve sanatla ilgili bizim faydamızın olacağı, onun da bize faydası olacağı güzel insanları bekliyoruz. Kapımız edebiyle, erkanıyla gelen her canı açık. Hikaye kısaca böyle. Gözlerinizden öpüyorum hepinizi. Saygı ve sevgiyle. Var mı sultanım öyle aklınıza gelen, aydınlatmamı istediğiniz soru, sual? Onlara çok dikkat ediyorum. Yani hikayeleştiği zaman benim için de çok ilgi çekici oluyor. Yani hem fantastik geliyor hem de biraz böyle duyguya da sokuyor. Mesela işte şimdi Bilal kardeşimizin sazı Denizli taraflarında işte bir haber geldi, orada hiç üşenmiyorum yani bir yerde başka bir şey desen herhalde gitmem ama bir dut ağacı var, orada bir saz var, öyle bir usta var falan dediğimde, bir aşık var dediği zaman bir şekilde imkanları seferber edip gidip taşıyabildiğim kadar bir tane kütüğü sırtıma alıp getiriyorum. Tabii çok farklı hikayeler de gelişiyor. İşte en son şurada Damlalı diye bir de sazlarımın hepsinde bir kendine özgü isimleri de yolda kendi mahlasını da alarak geliyor. İsmet amca, rahmetli İsmet amca, burada Eşen kasabası var bize yakın, alışıyor. Gün gördü beni, evlat sen saz yapıyormuşsun,
Ölümlü Dünya, bizim de burada bir bahçemiz var. Böyle onlarca dut ağacımız var. Bu dut ağaçlarından bir tanesini gel kes, götür, saz yap. Öyle bir hikaye öyle yürüsün dedi. Bir süre sonra yanına vardım. Ağaca kıyamadım açıkçası. Ağaç çok güzel bir ağaçtı. Biraz daha dursun sonra yani sadece biz burada bir sermayemiz olsun da hemen şey yapalım değil. Özellikle işte birisi kesmiş, bunu odun yapacak, yani yakacak olarak faydalanacak onda. Gidip ona işte başka işte çam ağacı ya da başka bir şekilde helalleşip ondan o ağacı alıp o şekilde şey yapmaya çalışıyoruz. Yani ya da kesmeye karar vermiş bizim inisiyatifimizin dışında ona talip oluyoruz. Hakkı, hukuku neyse helalleşiyoruz. O sene gidemedim. Yani kıyamadık. Böyle testereyle falan gittik ağacı görünce. Aradan bir sene geçti. Sonra İsmet amca gördü beni. Evlat niye gelmedin bak dedi, sen bir gel de sana ne göstereceğim. Bindik gittik. O kış fırtınada ağaç yıkılmış. Yani rüzgara bırakmış, teslim etmiş kendini. Bizi de çok hafifletti. Yani onu kesmek şeyinde zorunda bırakmadı. Şimdi rahmetli İsmet amcanın dediği şey oldu. Oğlum gel bu ağacı götür. Bir saz yap, biz ölürüz o kalır. Avazı çıksın. Şimdi geçen sene haberini aldık. Cenazesi vardı İsmet amcamızın. Ama yaptığımız sazlardan işte bazıları İsmet amcanın bize verdiği o ağaçtan meydana geldi. Bu ve buna benzer hikayeleri oluşuyor. İşte en ilgimi çekenlerden bir tanesi yine bir haber aldık buradan. İsparta'da bir İsparta'ya merkeze yakın bir 10-15 kilometrede bir Alevi köyü var. Orada Aslan Baba Türbesi, Baba Erenler'in bir türbesi var. Çok yaşlı bir ağaç. Dut ağacı yıkılıyor. Sonra köylüler bunu ağaç işte odun yapmayalım. Birileri gelsin, saz ustası bunu saz yapalım. Baba Erenler'in kabrinde böyle yüzyıllardır duran bir ağaç. O da çok dokunaklıydı. Buradan işte bir şekilde gittik. Orada 2-3 gün niyaz ettik, hizmetimizi ettik. Ağaçlarımızı aldık, geldik. Hala işliyoruz onları. O kuruma aşamaları 5 senedir falan bekliyordu. Birkaç tane saz meydana geldi oradan. Tabii böyle hikayesi dipten geldiğinde ve biraz oradaki helallik yani alışverişler de temiz, pürüpak olduğunda onun oraya yansıdığı hissini çok yakinen hissediyorum ben. Çalarken de o duyguya sokuyor. Bu hassasiyeti gördükten sonra da elimizden geldiği kadar bunun üzerine yani oradaki o kutsal bir şey çünkü bir taraftan Allah bize nimetleri verirken kendi beslendiği tarafında yine müzik olduğunu, oradaki hikaye olduğunu da hissediyorum. O yüzden ne kadar çalıp söylersek, ne kadar meşki, muhabbet, güzellik içerisinde bulunursak gönlümüz o kadar yumuşuyor. Akıldan biraz feragat vermiş oluyoruz. Çünkü zihin çok ön planda, konsantrasyon dağınıklığı, çağın getirmiş olduğu bazı sıkıntılar. İşte orada sazın teline dokunduğumuzda kutsal, erdemli bir hikayenin içerisindeyiz. O yüzden işte bazı dostlarımız da senelerdir buradasın, sırlı sırlı takılıyorsun, biraz meydana çık dedi. Bilal daha önce hatırlıyorsan 3-4 sene önce bir festival yapmıştı. Usta dedi yani biraz böyle bir şeye çıkman gerekiyor artık. Hikayede bir vizyonun bir şey değil. İşte geldi oturtturdular. Bilmiyorum artık gerisini. Hikayeyi. Meselemiz böyle. Destur varsa ben artık tezgahımı